I am the immediate past vice chairman of Oredo Local Government, and this is family. I've consulted and I'm convinced that the party is supreme, and the leadership of this great honorable party is also very, very supreme. So on that note, I step down for my brother. The name is Tom Obaseki. And we are going to affirm. Say the election, as we see am, e dey open. Everybody stand, and everybody wey come vote, all of them say na me, na dem want. And that one no be ordinary thing wey dem talk by that. E mean say they trust say I go fit do wetin dem do, and the expectation dey high. And by the grace of God, we will achieve that expectation for everybody, so that life go dey better for everybody wey dey for Oredo. And because of the thing wey PDP don first do for this state and for this local government, we should expect say better things will also be done. And by the grace of God, our people still dey behind us to make sure say PDP continue to dey rule for Edo State and for Oredo. We counted 36 delegates voted for.